Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem ččarak msekkeṛ, ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben, qqimet-d yid-i. Yetteffeɣ-d yetteftutus, daɣen la farce-nni daɣen daxel ur teqqur ara. Ha-t-aya nɛeddi ad nebdu dagini, ad nexdem qbel la farce-nni, nekkini ttaǧǧaɣ-tt akken une journée, neɣ akken ad tt-xedmeɣ deg yiḍ i uzekka-nni. Dagi xedmeɣ 3 lkilat n lluz en poudre, rniɣ-as lkila, sneqseɣ-as akkenni aḍad akkenni n sskeṛ. Dagi tebɣamt ad s-ternumt ciṭuḥ la vanille, ad s-txedmemt akkagini aman n zzheṛ, ad tt-id-tjemɛemt s waman n zzheṛ. Nekkini xeddmeɣ-tt akkagi, ttaǧǧaɣ-tt akkenni quelques heures i wakken sskeṛ-nni ad yefsi. Mi yefsi sskeṛ-nni, la farce ur tettɣar ara. Dagi ṭṭfeɣ-d 500 grammes n lfarina, rniɣ-as juste une petite pincée de sel. Dagi rniɣ-as la vanille, dagi ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ kan, akken i tettwalim, la levure. Kan akkenni, une pincée akkenni la levure chimique. Ha-t-aya dagini sefsiɣ-d 250 grammes pudi neɣ n ssmen, nekkini xedmeɣ ssmen. Ha-t-ay 250 grammes n ssmen. Ad s-ternumt snat tɣenǧawin-nni timeqqranin n zzit. Dagini ur t-id-filmiɣ ara, nekk ad filmiɣ-t-id, du coup ur t-id-filmiɣ ara. Dagi ur ttagademt ara ma twalimt akkagini lfarina-nni akked ssmen-nni ixdem akk akken yeḥluli, ur ttagademt ara. Mi tesmaremt akkenni aman n zzheṛ, ad twalimt la pâte-nkent ad kent-id-tejmeɛ. Ha-t-ay, syimt-d la recette-agini, ad kent-id-iffeɣ ččarak-nkent neɣ kɛikɛat yiwet la recette. Ha-t-ay, yetteffeɣ-d, nniɣ-d, yetteftutus, semmal ad s-ternumt aman n zzheṛ, semmal la pâte ad tejmeɛ iman-is. Ha-t-ay dagini ad xedmeɣ akkagini tibalutin akkenni, 35 akkenni grammes. Ha-t-ay ad tent-xedmeɣ akk akkagi, la pâte-nni akk ad tt-xedmeɣ akkagi. Akkenni à peu près 35 grammes i yiwet, 35 grammes i yiwet. Ha-t-ay mi tent-id-xedmeɣ irkelli, ad ɛeddiɣ ad t-ɣummeɣ s lfilm-agi, ur tent-ikkat ara ubeḥri, ur sɛunt ara sufella tiqcert. Ha-t-ay, mi yeḥma lḥal, tzemremt ad tt-terremt akkagi ciṭuḥ ar ufrijidiṛ, ur tt-ttaǧǧamt ara i berra ad tɛeṭṭel, xaṭer mulac lidam-nni akk ad d-iffeɣ. Ha-t-ay akken i twalam la farce-nni, twalam amek i d-teffeɣ la farce-nni, teffeɣ-d ma sha Allah, teffeɣ-d Allah ibarek. Safi sskeṛ-nni yefsi, la farce-nni n ččarak, ad kent-id-iffeɣ, ad s-txedmemt akkagini, ad kent-id-iffeɣ am, amek i s-qqaren, am lemxebbez. Twalamt lemxebbez, akken i si kif kif, acu wagini ur t-xdimeɣ ara, ur jmiɛeɣ ara s tmellalin. Ha-t-ay dagini, nniɣ-d la farce-nni ǧǧemt-tt akkenni quelques heures, neɣ xedmemt-tt akka deg yiḍ i uzekka-nni ṣṣbeḥ. De préférence, i wakken nniɣ-d la farce-nkent ur tettɣar ara daxel. Ha-t-ay dagini ad ṭṭfeɣ akkenni yiwet akkenni n tbalut, ad tt-lliɣ s uɣulyu à pâtisserie. Ad tt-lliɣ s teɣzi, ha-t-ay akken i tettwalim, ad s-xedmeɣ la farce-nni, ad tt-berneɣ. Ha-t-ay ad d-ɛiwdeɣ ad twalim, dagini ad d-xedmeɣ snat snat i wakken ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ma tesɛumt akkenni aṭas les commandes akkenni, ad txedmemt akka s snat, s tlata, i wakken ur tettɛeṭṭilemt ara. Ha-t-ay ad tmeslemt akkagini carré, ha-t-ay. Nniɣ tibalutin-agi la pâte 35 grammes, i la farce-agi 18 ar 19, akken i kent-yehwa. Ha-t-ay dagi ad tessirqiqemt leryaf-nni, dagi mi ara tbernemt, ilaq ad tessufuɣemt l'air-nni yellan daxel. Abeḥri-nni yellan daxel, ilaq la pâte-nni ad telseq ɣef lluz-nni. Ha-t-ay. Ad tbernemt akkenni, i dagini ad tɛeddimt ad tɣelqemt akk la pâte-nni, dagini ma tesserqemt, sserqiqemt que leryaf-nni. Talemmast-nni ǧǧemt-tt akkenni d tazwrat, ha-t-ay akken i tettwalim. Mi ara tt-tqelbemt, anda akkenni i telseq, ad tt-terremt d akessar. Ha-t-ay dagi ad ṭṭfeɣ le papier-agini cuisson ar ssniwa-agi. Ad serseɣ ččarak-nni-inu, dagini ad d-rnuɣ, ad twalim, ad txedmemt akkagini s snat, nniɣ-d i wakken ad tettɣawalemt, ha-t-ay ilaq la pâte-nni ad tt-tlesqemt ɣef lluz. Ha-t-ay, dagini ad tɣelqemt la pâte-nni akkagi s iḍudan-nkent. I wakken ur kent-id-ittelli ara, semḥewt-iyi, à la cuisson. Anda akken i tt-tɣelqemt i d-nniɣ, ilaq ad tt-terremt d akessar, mačči d asawen. Ha-t-ay, dagini, akken i tettwalim, ffɣent-d ay acek-itent, même ur meqqrit, ur mecṭuḥit. Dagi ad ṭṭfeɣ akkagi abucun-agi-ni, ad s-t-xedmeɣ akkagi, iwakken ad ɛedlent irkelli, ur ttdiformint ara. Dagini ad ṭṭfeɣ un cure-dent, ad tent-fluɣ akkagi, ad s-t-xedmeɣ snat ama tlata, iwakken mi ara teww, mi ara yebča ara akkagini, ad d-issufuɣ la vapeur-nni daxel. Bac ad tessewwemt, ilaq ad teǧǧemt akken i berra, ama ssaɛa, ama snat. Neɣ deg ufrijidir ma yeḥma lḥal, ur d-qqar ara akud-nni-ines. Ensuite, ad terremt ad yeww à 180 degrés, akken à peu près 20 à 25 minutes, ça dépend les fours-nkent. Ur ilaq ara ad yeww mliḥ mliḥ. Nniɣ-d ma teǧǧemt akken, ma tfakkemt irkelli s lxedma, teǧǧemt ur tessewwayemt ara tout de suite, iwakken ad t-yewwet ubeḥri, iwakken mi ara yeww ad igardi la forme-nni-ines. Daymi i kent-id-nniɣ, ma tfakkemt irkelli, ǧǧemt-tt akken i ssniwa i tkuzint, neɣ akka gar ufrijidir ma yeḥma lḥal, iwakken ma tessewwemt, ur txeṣṣer ara la forme-nni-ines, ad teqqim akken i la forme-nni-ines. Ha-t-ay dagini mi yewwa irkelli, alamma semmeḍ, bien sûr. Ṭṭfeɣ-d aman n zzher, rniɣ-as akken i waḥed tlata, rebɛa tɣenǧawin n sucre glace, greɣ-t daxel-nni, serseɣ sufella lpapier-nni absorbant, et ensuite rriɣ-t ar sucre glace. Ha-t-ay, ǧǧiɣ-t, rniɣ-as sufella sucre glace, ǧǧiɣ-t akken i waḥed 2, 3 minutes. Ha-t-ay dagini skanayeɣ-kent-id amek ara txedmemt les caissettes-nkent, axaṭer ma teṭṭfemt kan akken les caissettes ad tsersemt ččarak-nni-nkent, ur ikeččem ara ufur. Iǧuku, daymi i kent-id-nniɣ, xedmemt akkagi s lkas, bac les caissettes-nni ad kent-id-ḍbeɛ akkenni carré. Ha-t-ay akka i twalam, ččarak-nni yekcem daxel-nni bien. Tella l'espace, mačči am akken ad tt-tellimt kan ad tsersemt. Ha-t-ay dagini, ad tekksemt akkenni yiwet yiwet, ad s-tekksem irkelli aṭas-nni n sskeṛ, ad s-tḥukkumt akkagini s ufus, voilà, s ufus-nkent, ad s-tekksemt akk le sucre glace-nni i yellan s waṭas sufella-ines. Ensuite, ad s-tɛeddimt akkenni s tɣerbalt akkenni sufella bac ad kent-id-yeɛdel akk akkagini. Ha-t-an anda d-yeffeɣ dagi ččarak-nni, yeffeɣ-d, Allah ibarek, ama d la forme, ama d le goût, ur yeqqur ara, la farce-nni-ines daɣen teffeɣ-d daɣen ay acki-tt. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ha-t-ay ad kent-id-bḍuɣ yiwet ad twalimt. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.